ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh China. Mutung matan tak muntutuk nusur. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip tak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng, mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah China semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu piro Menteri Perdagangan ngumpul nol. Bareng itu dijawab, wesam Bu Menteri, nak ora oleh mbek badi, aku tak orang gawe. Lu sak endok. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males. Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, ini tahu nggih. Wong itu terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'ad bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'ad bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh, ayo rene moro aku, ayo do iman bareng-bareng. Dados ngaji kados ngeten iki termasuk nambahi napa iman. Ada 3 hal sing mufsidatun lil mar'i ayyam mafsadatin. Perusak segala perusak. Itu termasuk al-farah, sifat nganggur. Lewu mufsidatun ayyam mafsadatin. Dalam redaksi ulama dulu dikatakan perusak sejati. Ya kados setengah ndawon sampean pikir. Mana gua syukur, ono partai-partai Islam di luar NU, kados PKS, kados PBB. Barang gua selip mbek partai-partai agresif. Ngerti-ngerti kedodoran tenan. Tak kedodoran lagi ngiyangi. Ya, modal mbok akumulasi mergo males kan. Males galang masa, males dinamika. Barang keselip wong lu demen. Akhirnya nuduh Wahabi. Oleh kalah jurus menang nuduh. Bener ora pokoke menang. Bener gak penting wae pokoke ada gede pokoke. Pokoke bareng kalah mbek Cina terus wah revolusi anti Cina. Ora usah anti kerja keras, Cinane kiri wis wedi. Tapi kowe revolusi kaya apa nak Cinane sugih kelar tuku tentara. Akhirnya wong Jawa demo dijogo mbek tentara Jawa. Berarti alat negara nglindungi aset Cina. Kowe mbok modalne nekat. Ora ngeri. Kowe sing wong Jawa asli demo ora dilindungi negara. Kono Cina dijaga aparat negara. Karena bisnis mereka sudah menggurita menjadi kebutuhan nasional. Man saiki pikir kados Indofood punya jaringan tepung yang sudah sekian juta cabang. Iku Indofood mutung, iku Indonesia bangkrut. Apa sakit Gus? Bakul gedang goreng, bakul jajanan saya bisa gantung tepung. Iku pengimpor tepung pure. Niku negara tutup. Mulane kados SBY, kados Presiden saja wedi jenenge Kadin iki wedi. Kamar Dagang Nasional. Iku nak ngintimidasi negara ngono. Negara karepe ya engkek kepengin rega turun, kepengin apa-apa murah. Jare bos-bos sing wis nguasai gurita nasional. Pak, ya wis nak ra mek badi apa dagang, nak prai rongmu. Cepet. Negara serawani. Karena bisnis mereka sudah menjadi ekonomi penyangga ekonomi nasional. Dan itu kesempatan itu sudah diambil alih oleh China. Mutung matan tak muntutuk nusur. Mutung urusan tepung saja, belum urusan yang prinsip tak minyak goreng. Coba sekarang produsen minyak goreng, mulai yang kemasan sampai yang tidak itu sudah China semua. Itu mereka bisa kartel, bisa apa saja. Itu kalau negara menyarankan turunkan harga minyak, lu piro Menteri Perdagangan ngumpul nol. Bareng itu dijawab, wesam Bu Menteri, nak ora oleh mbek badi, aku tak orang gawe. Lu sak endok. Tapi ini berangkat dari akumulasi karena umat Islam sendiri males.
Padahal kata pakar-pakar ekonomi, andai kan setiap daerah itu memperdayakan potensinya. Dulu ketika minyak goreng sampai 12.000, ya tahu nggih. Wong Indonesia kan geger. Itu kan banyak pakar-pakar menyarankan, andai kan setiap kampung punya kearifan lokal, bikin minyak kelapa sendiri, punya koperasi sendiri, itu ketergantungan pada minyak-minyak produsen besar rendah. Ujung-ujungnya moh ya mergo males sih balik ning bab napa? Marut tak kesel, kok meresi ya padahal dengan setiap kampung ada sentra-sentra kopra, ada sentra-sentra bikin minyak sendiri. Itu wong-wong produsen minyak gampangannya cara Jawa ndase gak gede. Juga sadar ndak begitu dibutuhkan karena setiap masyarakat bisa menciptakan kebutuhannya sendiri. Atus tepung ya sama. Zaman bapak kita nak nggih tepung ya kok ngeplok beras direwangi ngoten ya dadi tepung. Momene saiki akeh selap jagung, selap beras. Ora gelem nglakoni ya mergo ora balik sing mari kacau balo iku mergo napa? Nah. Makanya itu termasuk dalam daftar hitam. Mana sih termasuk ning Nabi daftar apa? Hitam, termasuk di naudzubillah. Termasuk apa? Daftar di naudzubillah. Billah. A'udzubillah minal jubni wal kasal. Itu setelah kita berpikir panjang secara sosial, ternyata apa-apa yang oleh Nabi diistiadai itu benar-benar punya dampak sosial yang luar biasa. Kita saja sebagai kaum Islam itu tidak serius dengan itu. Bahwa masalah itu dihindari, kenapa kemalas? Coba sampean punya anak sekolah di perawatan atau di kedokteran, anaknya sampean sergap SKS sudah ditempuh sekian, materi pelajaran sekian, sangka umumnya 6 tahun, bisa 4 tahun, bisa 6 tahun S2. Anaknya sampean males. Amin DO, amin dibuk cuti. Akhirnya bengkak. Biaya tidak begitu, terus bengkak kan. Kalau biaya ini bengkak 6 tahun lagi lulus, kok mulai ya ada di popo ke zaman sekolah padahal wong malas biaya tinggi. Wong sibuk rapati rokok, berita itu sih. Lah wong malas sampean rokokan. Ya iku mbok hitung biayanya ya tinggi. Terang hasil kok duit, tukang ngendakno apa? Rokok. Makanya Nabi termasuk daftar hitam betul, wal kasal termasuk apa? Daftar hitam, cara Nabi termasuk apa? Termasuk diistiadai minal jubni apa? Wal kasal. Ini kita terusakan ini saya ganti pasal. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu anut sira utawa aja nututi sira, tapi tegese aja anut sira. Janut aja gawe keputusan, gawe standar mak ing perkara laysa kang ora ana iku laka kedhe sira bisilan napa ilmu napa ilmu. Kamu jangan bikin keputusan sesuatu yang kamu sendiri tidak tahu. Inna sam'a satamene pengrungon wal basara lan peninggalan wal fuad dalan ati ayil qalb tegese ati kullu ulaika te mengkon-mengkon kabeh kana ana apa kulun anhu sanging ikilah kabeh dari semua yang diperbuat pendengaran mata dan hati iku mas'ulan dijalui pertimbangan atau dijalui tanggung jawab sapa sahibu wong kang duweni kula mata ing apa fa'ala nglakoni saulan bihi kelawan ma. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi ing dalam bumi. Aja lumaku marohan, hale sombong to hale angkuh. La marohin tegese sing duweni keangkuhan. Olem angkuh bil kibri kelan ngakoni kesombongan. Wal khuyala ilang keangkuhan. Iki ngrasa bener dhewe, ngrasa sugih dhewe. Kenapa manusia tidak boleh angkuh? Inna kalan tahrikol ard. Niki oleh nyepelekno pengiran. Sak mlete-mlete wong ndak iso dibrono bumi. Inna kata temne sira iku lan tahriko iku ora bakal iso dibrono sira al ardo ing bumi. Tak ubah tegese dibrono sira ha ing arep. Hatta tablu sehingga tumeka sira akhiro ha ing akhire. Oleh tumeka bikibarika sebab mental sombong sira. Walan tablu walan ora tumeka sira al-jibala ing gunung apane tulan apane dawane.
Al makna te maknane ngene, annaka satemne sira la tablu iku ora tumeka sira hadal makhlat ing ikilah tumeka. Ake pamoko kale kaya apa taktalu. Napa jenenge sombong sih. Misalnya sampean tangklet, tapi tidak bagus miso menempuh beberapa gunung tertinggi di dunia. Tapi itu tidak karena kesombongannya, ada satu rumus ilmiah. Nah, karena sombong tidak bisa. Mereka bisa naik gunung tinggi karena ada teknologinya, ada panduan pengetahuan, ya, bahwa tingkat suhu sekian harus pakai ini, tingkat suhu sekian harus pakai ini. Ya dengan demikian tidak karena kesombongannya, karena Tuhan bisa melecehkan, meletemu ngono, dibeli apa yang puncak ekspres itu dengan jaket. Berarti dia manusia sing cerdas, dibeli ngeletek butuh jaket. Jadi pengiran nak melehno kan gampang. Dari kue hebat, dibeli selamat gantung jaket ngono. Berarti selamat gantung barang karena aku melete tenan kudune surat bergantung barang li. Ciri utama wong melete kan sawangane ra buta wong liya ora li. Dibeli glesek isane selamat butuh napa? Jaket. Lan pangeran nak melana manusa jan ngoten. Namrud riyen mati ini mboten liwat pasukan militer, mboten liwat Jibril. Nah liwat Jibril terlalu terhormat, sawane Namrud hebat sing mateni duwe hebat. Iku gak keren. Maksudnya mati ini jadi terhormat. Mergo Namrud dipateni juk ngeran moh. Gak mutu, mateni ngoten mboten mutu. Ora iso nglecehno. Namrud niku dipateni ambek nyamuk sing lari ku ilang sitok. Ora nyamuk tok, nyamuk lari sitok terbang mlebu ning gone irunge Namrud. Mlebu nganti ke utek. Mati ya. Kalau melete-melete, leboni semut sitok ning kuping, ampun tenan. Uang loro misalnya dilinggis, ini cek pantas. Pancen dilinggis kok gak lo, iso melete. Leboni semut sitok ning kuping. Oh perang leceh nonton. Ya, melete ngono, gagamu ngono, pelepak-pelepukmu ngono, mbek semut sitok gegere. Gak kanan. Jadi pengiran di sunnah ngelecehna mbek barang cilik. Mulane sampai ana ayat inna wa la yastahi ayyadrika masalam ma fa'udatan fama Allah ora isin nak gawe perumpamaan nganggo barang-barang sing cara manusa sepele kaya nyamuk. Secara pangeran teknologi nyamuk itu luwih canggih timbang teknologi gajah. Allah nggih gajah itu gampang. Luwih kangelan. Padahal jumlah gajah nyamuk akeh nyamuk. Padahal gawene luwih angel. Wis gampang. Kula lah bayangno manusa lah enggak Pak. Gampang. Itu antapane pematung. Mantap pematung. Pematung paling canggih sak dunia. Itu matung biasa aku gak ada patung nyamuk gak pusing. Ora ada contohnya. Lho iki mulane Allah nyontokno bak udutan nyamuk. Ruge gajah cek gampang. Ono pematung pemahat. Oke, sampean pesen. Wes sak triliun ya nyamuk. Gedene ya padha, desene padha. Rak milih wes 50 juta lah gajah ya karwan iso. Urung gambare. Karena gajah nggih belale cek gampang. Gajah itu belalene bolong. Barang gede bolong ini cek gampang. Nyamuk wis cilik duwe belah. Lah, belalene bolong ku piye lembarane bolong iki belalene nyamuk. Barang tok ora kesampean. Bolong iki belalene napa? Ya. Bolong iki belalene saya sak penggawean. Bolong iki nyamuk. Makanya nyamuk itu dibikin Tuhan dengan teknologi sing ruwet temen. Wis ngono. Lah anak nyamuk cuwilik ijek wudu bolongin apa belalen. Terus ngono tetap akhirnya kumpul melakukan seks terus bayang alatnya spiro misalnya. Terus tuwilik ketemu cilik. Terus ngono cek hamil misalnya. Terus ngelebokno bibit anake ning jero wetenge nyamuk terus tuwilik. Gajah ngantung cek gampang wetenge ombo. Saiki nyamuk tetep napa ngandut. Makanya Tuhan kenapa mikirnya nyamuk? Karena di secara teknologi lebih sulit. Tapi jadi aneh menungso.
kekuatannya nyamuk. Kadang-kadang itu canggih nyamuk di bilang gajah, canggih apa? Itu pangeran niat melecehno manusia itu begitu, dibuat satu perbandingan. Kowe jadi nyamuk era itu. Tapi nyamuk karena dari desain teknologi canggih ini ternyata iso mateni Namrud. Mesti ngoten. Hewan yang besar itu tidak mesti bisa punya teknologi perangkap yang canggih untuk menghisap darah manusia. Nyamuk itu bisa. Jadi belalainya lemes, tapi bisa menembus pori-pori. Ketika manusia ora iso. Nah, nyamuk malah apa? Iso. Dan Namrud itu dibunuh pada itu. Mulane hati-hati di embek nyamuk. Sing mateni Namrud itu nyamuk. Nanti saiki lho nggih sing mateni wong sak donya itu ya karena nyamuk kan nyamuk dhewe. Demam berdarah itu karena apa? Nyamuk. Nanti wingi wong Jombang Kediri iso mlaku gara-gara nyamuk cikungunya kok piye gitu. Iya to, Bang. Kecanggihan nyamuk teruji bareng ngalahno Namrud iki orang pensiun. Kasus DB itu gara-gara apa? Nyamuk. Kasus cikungunya gara-gara apa? Matian wong dipangan macan sak donya kena dihitung. Tapi kalau karena DB 3 juta. Ternyata manusia itu begitu lemah. Kok sombong piye? Ambek nyamuk gledek kalah. Kok terima ambek seekor nopo? Itu memang Tuhan punya tradisi itu. Kalau melecehkan manusia itu dengan sesuatu yang di mata manusia hina. Tapi jebule punya kekuatan yang dahsyat. Mulane pangeran cerita, manusia itu lapor sombong, munggah gunung dengan keangkuhannya. Mau iso itu dengan sesuatu yang harusnya tidak angkuh. Itu mergo gledek butuh barang li. Meletene ngono mau diselametno sebuah jaket. Sebuah benda nah. Walan tabluhul jibala tulan. Lalu Imam Suyuti lenap hatta tabluhu akhiroha ikibarika. Tidak bisa kamu sampai ke situ dengan keangkuhan kamu. Kullu dzali'uhu 'inda rabbika makruha. Kullu dzalika kabehane mengkono-mengkono barang kang kasebut kullu dzalikal makruhi utawi kabehane mengkono-mengkono barang sing disebut. Iku kana ana apa sayuhu apa elek dalik. Inda rabbika menurut pangeran sira iku makruhan iku gedhe. Dzalika mengkono-mengkono kabeh wow aturan main hidup, aturan-aturan hidup mulai ora oleh boros, ora oleh mateni anak, ora oleh ngurangi berbagai aturan-aturan hidup tadi, termasuk ora oleh ngomong barang sing ora dikuasai, akan apa? Bihi ilm, tidak boleh berbicara sesuatu yang kamu tidak menguasai ilmunya. Dari kata mengkono kabeh, aturan-aturan hidup, norma-norma hidup, iku mimang setengah yang perkara auha kang wahyu ile kamaring sira ya Muhammad wa Muhammad. Sapa rabbuka, sapa pangeran sira. Minal hikmati saking aturan hikmah. Ain mau'idho ditegesi nasihat. Wala tajalan aja gawe sira ma'awa sertane Allah ilahan ing pangeran akhir ingkang liya. Fatul mongko den tumibakno sira fi jahannam ing dalam neraka jahanam. Olem den tumibak malu hale ino utawa hale hina madhuron tur den tolak sangka rahmat. Matrudan tegese den tolak an rahmatillah sange rahmati Allah. Apa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha minal malaikati inasa. Apa asfakum ana ta murneknakum ing sira kabeh. Akhlasakum tegese murneknakum ing sira kabeh alamat kata ahli Makkah. Sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh. Apa ta apa murnekna kowe bil banin kelan pira-pira anak. Wong Arab iku seneng anak lanang. Tapi lucune Allah malah dianggap dia anak wedok. Wattaqo dalan ngalap sapa wa minal malaikat sange malaikat inasan ing anak wedok. Dana den tegese biro-biro anak wedok dinafsi kedhe awake Allah. Bisa mikum kan penyangkaan salah sira kabeh. Innakum sak temne sira kabeh la taquluna ngucap sira kabeh tidak lan mengkono pengucapan. Awalan ing pengucapan aziman ingkang gedhe. Maksudnya ingkang gedhe dosane maksud. Nuduh Allah di anak wedok. Ikat tentang Cina dewi-dewi ini. Walakot sorofnalan teman-teman jelasno sapa ingsun bayan nanti jelasno sapa ingsun. Fi hadzal Qur'ani ing dalam ikhlas Qur'an minal amsali sanging pira-pira perumpamaan.
wal wa'di lan janji wal wa'idi lan ancaman. Allah jelasno ning gone Quran beberapa perumpamaan perbandingan lihat zakaru supaya padha nampa nasihat sapa ngake. Yapta izu tegese nampa mau izoh, nampa nasihat sapa ngake. Mestine dengan berbagai nasihat Quran niku wong untuk mau izoh. Wa ma yaziduhum illa nufura. Kama yazidulan ora nambah apa Quran gum ing wong akeh. Apa dalika mengkono-mengkono ikilah Quran illa nufuron kecuali malah melayu sangka kebenaran. Ai anil haqqi tegese saking barak. Anae bareng dikandani malah mereka lari sangka bareng apa? Hak. Ini kalau terangno sing menyangkut niki sing napa? Dzalika mimma auha ilaika rabbuka minal hikmah. Terus ini kalau cerita iman ya. Aturan-aturan hidup yang menjadi kesejahteraan hidup itu hanya bagian dari wahyu. Misalnya kalau kita tidak boros, dia akan hidup sejahtera. Kalau kamu punya perilaku terukur, maka hasilnya juga terukur juga. Tapi itu hanya menyangkut kesejahteraan dunia. Sebagai seorang mukmin mensandarkan itu harus atas nama Tuhan, atas nama Allah, sehingga kita akan mendapat kebahagiaan ukhrawi juga. Yaitu atas nama al-yaumil akhir. Eling-eling. Makanya Nabi itu mengajarkan fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Misalnya begini nih. Kula sae kalian tonggo, jenengan sae kalian tonggo. Tentu orang yang sae kalian tonggo, siapa hormat dihormati, siapa segan disegah. Tapi kita mendapat perlakuan baik dari tetangga ini hanya hukum dunia. Lemahnya hukum duniawi, kue ngekei tonggo, ngutangi tonggo, meminjami tonggo. Itu kalau gak bareng hukum akhirat, kue untuk bahagia mau dunia tok. Sebab itu saat kue menyantuni tetangga harus atas nama mangka naik ini billahi wal harus atas nama bahwa itu perintah Allah, atas nama iman kalian Allah. Karena kalau atas nama duniawi, kamu hanya bahagia.